meme labang. Oh, poitha. Mane nelitum dak abangke KSYC pen buthang kacherapdun ave. Te amen lasi nangli dak kosin lagi tok ke de. Nang nangli theklong ma hala abang than than nang, nangli abang. Neli nangthan-iklang non-tribal MAC an pasuntuk te numon mumin ta pini itum chisong jokloji. Nanglitum non-tribal MAC pasun nai pu nangtum pulo dojoi gente. Laso alam kali dak itum kacherapdun ave pu alam abang. Te ha? KSYC pen ke dak itum kacherapdun ave pu alam abang. Awa, choklo te, non-tribal neli lahai alam itum choklo than te. De, hala ta ketok, news atum ketok pusi neli ta ke-enchot de. Konatsi toklo, pini news atum abang lo, hala abang le pini na. Hala Anon Terang pu hala ke post do. Anon Terang bodi. Oh, lang neli ta nanglitum aphan neli theklongle te neli ta post pe lagi. Hala nanglitum theklongle lake nelitum ave pu nangli chinilo mati, photo lang pame non itum doplo de pini ta. Helo te hala ta nanglitum men klangrak mati. Oh, hadak klangdak si, konatsi klang ma jo sa, Anon mane neli non phone lo pu he. Oh, lo te than neliphan ale non phone lo. Si, lasi nangli ta pini do la chini pame le, helo, chini neli post arjelo ke hadak komat ma list do ma hadak lang-etlo. Komat nelitum amen biponkok tahai dokok tahai chini neli la bari laso alam neli lake ne clarification nangchipiji. Jongsi ne hadak pen pulote neli clarification nangchipiji. Nelitum ke aro arim do. Oh, mane aro arim pini pina chiro, pini dun do tahai he. Oh, helo te choklo te labang ke ilitum angbong, ilitum kene nang he. Sitame nangtum halatum nangmen he. Oh. Nangtum amen klangrok pulote, nelitum ke pu nangkokpo. Nelitum kachesong ahut, non-tribal MAC aphan chesong nai pu ahut abang nangdodunjoi pu alamsi neli pulo mati. Oh. Number one. Nangli ke politician amonit, monit si nangji mati ko nang ke. Chinilo nelitum ke politician mati. Post up re pulo tangte nelitum ke, jai aphan neli arlo ning dokdun ave ne ko nangli chinine. Helo te Congress atum ke politician lo mati ante ho. Congress aphan support nai pulo he. Nelitum Congress ke politician lo mati ho. Nelitum ke majok anta kiru ave, sorsa dun ave nangli chinilo mati. Chokche din chinilo, helo nelitum ta kechokche pari nelitum ta jongpo lasi. Hala dak amen klangrok pusi, hala dak slogan kehang, along hadak ta amen ta do-et mati ho. Oh, nangtum kelang sete. Abenar dokok tokte puson neli ta pupe majok aphanta. Neli lana nangtum mana kuma. Neli nangtum mana neli nang sorsar se. Helo pule lasi neli non nangli tokdetlo neli bang bang huak lo ari pu. Khei hotur pu, o ma kosonsi khei hotur nelitum kam keklem bom nanglitum nangchinilo. Chinilo neli, athe nelitum ke pilo. Nelitum pini non komane Karbi against klemkle. Inglongso against klemkle. Sita hala dak nanglitum amen klangrok pusi neli ta ketok chote. Neli majok aphanta neli pupe. Lasi nangli non ma lahai abang chelang pame non, lahai photo post abang klem nangne, mo itum angbong ning choi nangne pu alam lo. Helo, itum angbong ning choi nangne, itum angbong ning choi ke pilo le. Nangli kali longle, kali longle. Oh, neli ta nangliphan thangta na, nangli nanglitum aphan nangliphan neli personal ke neli lo te. Nanglitum asong amen dokok ke nanglitum si kejapon lo mati ante. Kejapon te neli si arjap tangpo ko, nangli neli theklong ma. Mane mana amen enpondet te neli si kejapon te neli arjap tangpo ko, hadak ke. Kali nanglitum amen ke te, nanglitum ma lote, nanglitum kopi asong lote lale pu than neliphan nang. Helo, neli KSYC lo lake, mane mana nelitum aphan advantage enpondet ta lang neliphan arju me mati ko. Nanglitum amen dokok kosonsi nangli non leader amonit te nang lahai ma chini me. Kopi pusi nanglitum amen klangtanglo. Lake nelitum ke apor apor vel rat atum aphan kepamanghu ke lake nelitum ke. Chini pame pu nang pini pu mati ko. Lake news atum si en, non nangtum ke theklongpo non. Oh, lake reporter amonit si non chetheklongpo, komat ma si cherapdun ma. Dei. Lahai abang pini pute jo thone de pupo hel semen nangli tame la chini pame tu. Neli lake, neli lake neli clarification piji. Itum ta chipidetji APHLC pen. Chipi nangkok neli lake neli diya chohangji. Neli diya nangchohangji. Jongsi nelitum, nangtum jongsi clarification itum kali tu neli ta diya nangchohangji nangtum aphan. Non abang ke neli ne photo tar hama ke ko neli nangliphan nang tar ingtung te. Oh, akam ave mati ko di mali ma. Nangli neliphan photo tar pon tang lake keme kali. Keme kali nelitum jongsi, ilitum deo nangli pen neli isi alam de ha. Neli jongsi klem chokche te neliphan nangjong oi. Neli ke nangcharjuji apor ta vel neliphan nangarju nangnelo. Neli jongsi khei against keklem, komane against klem pulote neliphan nangarju nangne itum tok oi. Rat aphan pon oi message. Nanglitum amen ti, helo ti laso alam lo. Nanglitum jongsi kali pulote neli ta diya chohangpo. Nanglitum klem pame lote nelitum nangrui mati ko, mane te di mali ma. La chini lo nelitum ta. Kali alam aklong chini pame te non kasong nelitum ta ko yo. Helo ti ko nanglitum organization dokok pulote lake rat ta nangtum aphan po. Pini KSA, KSYC dokok, KSA dokok, hala JACAS dokok, CCU dokok. Mama ta dokok, JACAS, nang CCU pute tangte nang theklonglo, soi sino pidun dak arjap tanglo di. Yo. Nang lake neli aphan nangliphan nangkroilo nang ketok. Ex UPDS driver atum ta nang aphoto dak avideo along nangklang tangpo la kroi ta ta. Tame dak ke nelitum ke KSA along mane done dine chinine. Tame KSYC along ke nelitum ke kai amen ke klang, nanglitum amen klang ham mati ko, nangli arjap tangte sita, nangli chetongdun te kopine kesung dokok thai mati ho. Lasi kali ke nelitum. Oh, pini pina dokok amen ke nangli men ke nangli men klang rok lo pute nanglitum clarification pi chipi non nelitum nangtum aphan ke ni, neli le chipulo ke. Nanglitum jong clarification pite neli nangliphan diya nangchong neli ke. Neli jong chokche pute neli diya nangchong nangliphan. Lale te choklo. Neli nangliphan diya nangchong nangliphan. Neli gaso namuni neli diya nangchong. Alam chini pame neli nangli nang ko. Neli nangliphan he. Nangliphan diya nangchong neli lagi lete. Nanglitum jong clarification lo pute neli diya. Pame pen post an pute nangli nelitum ke pini lo ko nangli chini pame ni. Social media along nangli chini pame sumut he. Nelitum non ke election apor. Monit aphan kepamanghu ke lahelo mati ko. Nelitum politician, nelitum ke. Pame si, si lagi. Chini pame lagi. Nanglitum amen ke klang rok mati. Kopi bono mane, non ke monit atum hai che pon tha pu monit ke chesan apor mati ko. Komat nelitum amen pen ke, amen pen mane advantage, advantage nangtum te chelang nai. Haladak atum ta nangtum amonit do mati. Latum ke nangtum amonit arju nai halatum ta. Arju nai nong chini ko, nong meo ka chini pulo nong ke, nangli post an aphan ke bang phone nanglo yo, non mati masi. Lahelo te neli ta pulo ke neli, nanglitum jongsi netum kali pu nangtum ta chipi noi. Neli tame nangtum aphan diya nangchong pu labang ke. Nong nangli kalam chini ne ko si nangli post lo ko. Helo te neli ke nangtum theklong mati mati. Bang ko an nangli non theklong bompo. Ante. Lasi nang pini pame non nang kemesen aphan. Okay, mesen mati neli ta Karbi aphan. Itum angbong ke Karbi an mo chichok chetheng re tangho pini alam nangli rok tahai. Mo ho ba ke nang, ining mo itum angbong ning choi lagi. Nang ta hello, ke je Karbi amonit dak amonit. Pang plak te nai polo. Nelitum ta dak amonit pen dak. Mo ke dak ke itum angbong si mo chelang selet bin. Ning choi bin apalan nelitum ke osomar atum ta do, dak pen phone nanglo lo koson nang sar ta sono pula. Ne ke chini ko pula mana nangli ke post an ne loke loke lang phelo theklong pop lo. Lalo pulote mo itum angbong ning choi lang na palam. Kemesen aphan. Chok mati neli ke lasi nangliphan nangpulo mati. Nanglitum ta chipunon, itum kali pu chiklar noi. Lapen haladak ketok aphan nangpunoi. Lapen neli tame nangtum aphan diya neli ke live ta neli dampo. Alangtum kali neli ta kechokche dokok neli diya choi pu neli nangtum nangpulo ke. Nangli la, ne ya nangtum nangli ta jong pe non amat. Pulote nangtum ta di kene noi. Lagile nangli photo bang netum neli ide kene thudetpo. Hello, nangli neli diya chokdetpo. Nangli no, non ba pali laso photo ma nangli delete no, neli nangchoningri lo. Non ma delete no. Kali nangtum jongsi, nangtum angbong jongsi hala, itum kali pu nangtum paklang pute neli ta delete po. Non delete yo labang mo aphi netum meme non si osomar amonit theklong bom lo mati ko. Laso alam lo nangtum jongsi clarification pite neli ta clarification pipo. Lake nangtum non diya changpo. Anuttin ta right do mati kaningje ke. Lasi nang ma non ma ne aphan pulo, nang kemesen aphan nangli delete no. Neli kipuji bang la-an avelo. Neli ta lasi la-an avelo, nangtum jongsi kene pulote he. Social media along atum kedam le akam ta ave, adorkar ta ave. Lahai apen politics apor ke netum ke lahai ke, netum ke amonit ta leader apor. Netum nangtum te lasi netum abang ke lapu lapu ta ave, netum jula mama ke post atum aphan netum chipuji. Ako nangli ke post apor nangli ta delete noi, ako mama media along keklang ma labang netum nangchipuji. Oh, hello, nangtum punon. Non ne nangphan nangthan nang clear. Permission nang-pi hala ta post ahe mati ko. Hello, pulo, hello, sansi lasi. Hello, hala permission nang-pi nangtum kosonsi ke post hala aphan. Osomar atum mane mana dokok ta hai ne president mati. Lahai ke lake osomar pu alam hala ta chiniji. Hello, pulo he, lasi nang non lasi hala abang neli kene no he. Neli hala nangtum ta chepaklar, ta chepaklarpo. Netum along ke lake lahai clear ne ke apor ave, neli nangliphan si nangpulo, nangli ke post pon, nangli delete non non ma. Ako mane ke post theklong ne hala abang ne chipuji. Ako mo clarification netum ke chipi hala le belek lo. Hala abang ke muthe nangliphan si neli nang phone lo, nangsi post vek mati di. Hala abang netum apor nang post, neli ke post lo, neli ke nangtum jongsi neli ke pai avelo neli ke. Nangtum amen klang ne lo ke ante. O pai ave pulo nangte mo nangning nangning ori nelitum mane mo nangli hem vang ham pen nelitum pini pina mo nang hem asor nangpiso nangsuduji. Di, chether pala ma ya dali de. Lake nangli nangtherlo. Hello, nangli nangtherlo. Neli nangtherlo, nangli neliphan nangther pu ke. Nangli aphrang keche so tom theram jatha neliphan nangther the aphrang. Ne ke majok keche so si ne ya nangsi neli ke post bot. Nangli post mo neli ke. Neli ke mo nangli pini pina ta neli ke nangli hele nangbatkok ta neli ke pherere. Chok lo neli ke phan ke kini ne. Nangtum jong clarification jongsi chipilo pulote he. Neli ta clear nang diya choi pu nangtum nangpulo. Ne ke clarification lahai alam me ke lahai. Ne ta chinilo. Netum ke politician amonit atum ke. Nanglitum haladak nangmen klangrok de. Netum a public atum konatlo kedam puthot lo. Khei kachingrum pu amen pen. Netum ke lahai ta chinine de, bang amen en pondet en pon lahai. Nangmen en pondet nangtum mama clear ke en mana netum chipu pulo ta. Oh, ya, ma phana netum chipu pon ne pulo mati. Pino netum ke netum pidet te nanglitum jong ta chokche. Lapen nangli ta mame kiri pon ta diya nangchohang pu nangliphan nangpulo ke te kilo. Oh, lasi, la ne pine na, neliphan nangther nangne. Neli ke lahai nangkether ke neli ke pherere lo non ke. Pherere ningkan te suri mesen lo ningkan te. Ke. Hala pherere te mesen lo lasi nang kali. Nangli hele neliphan hele te si nangke-ai pon na mo to. Neliphan hele nangke pen jongsi nangkene pulote. Itum angbong ning choi lang na pu alam, nang ma chini ning choi ke neli ke ning choi majok phanta neli me ning oi. Chok lo te nangli mo itum angbong pini nangne, de, lang than pamelo lahenlo. Oh, chok to.